Чӑваш Енре «Эко-дежурный по стране» акци пуҫланнӑ. Ӑна Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри халӑх фрончӗ йӗркеленӗ. Акцие хутшӑнса шкул ачисем Шупашкарти ботаника садӗнче ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ, ӑсталӑх сехетӗнче экологипе нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Людмила Чумакова Шупашкарти 60-мӗш шкулта ырӑ ӗҫ тӑвакансен ушкӑнне ертсе пырать. Унта ҫӳрекен хастарсем тӑтӑшах тӗрлӗ акцие хутшӑнаҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва мӗн пӗчӗкрен ҫут ҫанталӑка упрама, тавралӑха юратма, чӗрчунсене пулӑшма хӑнӑхтаратпӑр, тет вӗрентекен. Эпир субботниксенче кӑна мар, эпир ҫакӑн пек акцисенче «Собери батарею, помогай ежикам», ну, мӗнсем, кушаксене, йытӑсене тоже ҫавӑн пекех эпир акцисенче пулӑшса пыратпӑр. Но пирӗн командӑра яланах ачасем ӳснӗҫемӗн хутшӑнса пыраҫҫӗ. Пирӗн школта 5-мӗш класран пуҫласа 11-мӗш класченех ҫак добровольствӑра пирӗн ачасем питӗ нумай хутшӑнатпӑр эпир. Хӑйсем 8-мӗш классем. Кӗсемпе ҫакӑн пек пысӑк мероприятине пӗрремӗш хут килеп. Эпир паян тоже пӗрремӗш хут ботанический садра. Акцие йӗркелекенсем ботаника садне ахальтен суйласа илмен. Вӑл Раҫҫей шайӗнчи пурлӑх шутланать. Кунта тӗрлӗ йывӑҫ-тӗм, ӳсен-тӑран, вӑл шутра эмел курӑкӗсемпе чечексем ӳсеҫҫӗ. Шел пулин те ҫут ҫанталӑк пуянлӑхне хӑшӗ-пӗри пачах упрамасть. Ҫавӑн пек ҫынсем хӑйсем хыҫҫӑн чылай ӑпӑр-тапӑр пӑрахса хӑвараҫҫӗ. Сӑмахран, шкул ачисем йывӑҫсем ҫумӗнче машин урапи те тупрӗҫ. Ытларах вара кӗленче, пластик савӑт тата хутаҫ. Ҫапла темиҫе сехет хушшинче ҫут ҫанталӑк тусӗсем тонна яхӑн ҫӳп-ҫап пуҫтарчӗҫ. Ку акцире питӗ лайӑх пулнӑ. Эпир кунта шкул ачисемпе килтӗмӗр, ҫӳп-ҫап пуҫтартӑмӑр, тӑрӑшса ӗҫлерӗмӗр. Ҫапла эпир ку тавралӑха хитре, таса тӑватпӑр. Ку мана питӗ килӗшрӗ. Ҫавӑн пекех ачасем ӑсталӑх сехечӗсене хутшӑнчӗҫ. Алена Ильгачева эко-тренер ҫӳп-ҫапа уйӑрса пуҫтарма вӗрентрӗ. Мӗнле пӑр-тапӑра иккӗмӗш пурнӑҫ парнелеме май пуррине каласа пачӗ. Юлашкинчен ачасем валли ботаника садӗнче экскурси ирттерчӗҫ. Пӗтӗмпе акци Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенче вӗренекен 150 ҫамрӑка пуҫтарчӗ. Сӑмах май, ӑна ҫулталӑкне иккӗ, ҫуркунне тата кӗркунне йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал ака уйӑхӗнче ҫӗршывӗпе 60 пин ытла шкул ачи ырӑ ӗҫе хутшӑннӑ. Вӗсем 60 пин тонна ҫӳп-ҫап пуҫтарнӑ. Кӗрхи акци юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пырать. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан онлайн та хутшӑнма пултарать. Ҫакӑн валли Раҫҫейри шкул ачисен юхӑмӗн сайтӗнче регистрациленмелле. Тавралӑха тирпей-илем кӗртнине фото ӳкерсе ярса памалла. Чи хастаррисене парнесемпе чыслӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Святослав Петров.